Yoo, assalamu alaikum. UDP Soninkara Bantaba, m be ali kontoŋ na ali toolu, na ali kontoŋ seneŋo, ali niŋ ali baadiŋ le mu doroŋ, Odi Boy. M baadiŋ Gambiyanolu, m be ŋa ɲiŋ kibaaroo moyi le, miŋ ye a loŋ ko paaraalu ye a ke bankoo kaŋ. Paaraa seyolu miŋ ye a loŋ ko i ye i la kafundiŋo loo ka taa ka fuwaaroolu batandi i la bitikoolu kono. Ɲiŋ ne ye a tinna n ka a le ko bankoo be koleyaariŋ ne. Ɲiŋ ne ye a tinna n ka a le ko bankoo be koleyaariŋ ne. Niŋ i ye a tara ntolu la tankoo bundaa, kodi kuwo ka wolu muta, fo wolu ka taa bitikitiyolu yaa, ka i threaten ka a fo i ye ko i ka m buusoo le waafi, m be i samba la luwaa ɲaatiliŋo la. Wolu kijoolu si i fara, i niŋ wolu ye loo aside, i ye kodoo taa wolu buloo kono. M baadiŋolu, fo ɲiŋ, a ɲanta ke la le baŋ, fo a maŋ ɲaŋ na ke la? A maŋ ɲaŋ na ke la bankoo kaŋ. So, ɲiŋ ne ye a tinna n ka a le ko bankoo be koleyaariŋ ne. Niŋ ntolu la tankoo bundaa moolu ka ke suŋo ti, ka ɲapi banku diŋolu kaŋ kenebaa. M baadiŋo, a balafaasii le de, Gambia bankoo bi taa kaŋ ɲaamiŋ. Ɲiŋ ne ye a tinna n ka a le ko, Gambia minnu ɲanta luwaa sabatindi la, niŋ wolu ka luwaa tiɲaa, miŋ ne be ke kaŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu kumboota, bankoo diŋolu ŋaybeta, bankoo diŋolu toorota wo bankoo kaŋ. Fo tankoo bundaa faŋolu ka naa ka muruŋ ka i suuɲaa. M baadiŋo, a balafaasii wo bankoo kaŋ de. Woto ɲiŋ ne ye a tinna n ka a le ko, ali ŋa a kata, n na Adama Barrow mansakundaa bondi ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ŋa i bondi de. Wo le la ɲiŋ kuwolu fo n ŋa i faliŋ, n ka a fo miŋ na reform, hani saayiŋ Adama Barrow maŋ soŋ na reform ke la moolu la bankoo kaŋ. Ɲiŋ siifaalu le sotota nuŋ, fo i ye bandiroo ke camouflageolu la. I ko moo ka camouflageo duŋ saatee kono. Bari niŋ saayiŋ paaraalu faŋ ka uniformo duŋ, ka taa moolu nooma i yaa i la bitikoolu kono. Niŋ i ko i ye camouflageo baŋ, i ko moo maŋ ɲaŋ na camouflageo duŋ na. Bari saayiŋ niŋ paaraalu faŋo ka i la uniformo duŋ, ka taa boyi moolu kaŋ i la bitikoo kono duŋ. M baadiŋolu, ali ɲiŋ dulaa miira de. Yeah, assalamu alaikum, ŋa ali kontoŋ. Came back again, n naata koteke. Paaraalu, ŋa a fo ali ye ne, ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye baŋ i ye mansakundaa, ɲiŋ mansakundaa ye moolu la economy tiɲaa le. A ye bankoo tiɲaa le, fereŋ, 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 scandal upon scandal. I ye a je le, corruptionoo ka bankoo tiɲaa le, a buka a dadaa, a ka a tiɲaa le. Anduŋ a buka a faŋ nafaa koteke. Yaa, ɲiŋ bankoo, ɲiŋ mansakundaa, kabiriŋ kuŋ fo duuma, a bee mu corruptionoo ti tuu. Dulaa te jee miŋ maŋ corruptionoo ke. Koleyaa, wo duŋ ka labaŋ koleyaa le naati la. A ka bankoo, a ka koleyaa dammaa le naati naŋ. Wo koleyaa ɲiŋ, a felente a ye a kendi saayiŋ, ali la uniform tiyolu, minnu ɲanta luwaa sabatindi la, ka luwaa bambandi, ka suuɲaaroo niŋ tapaleyaa bayi bankoo kaŋ. Saayiŋ wolu le faŋolu ka taa ɲapi moolu kaŋ, ka kodoo taa i bulu, jenkoo la siloo la, tapaleyaa kaŋ, ka kodoo taa moolu bulu, minnu ye a loŋ uniform tiyolu loŋ. Ɲiŋ nte balafaa le ti. Ɲiŋ nte taamansere kende ti bankoo kaŋ. Ali a juubee doroŋ. I ye uniform tiyo, miŋ ye a loŋ ko itelu le ɲanta nakaroo bayi la. I ye a je le, ka moo kuruŋolu muta, ka moo jenkeriŋolu muta. Wolu faŋolu le be ɲiŋ jenke kuwolu ke kaŋ. I ye a je le, uniform tiyolu. Doolu be dorokoolu waafi la jana, i be dorokoo muta la doolu bulu. Saayiŋ i be doolu muta la minnu ye a loŋ ko ka taa bitikitiyolu yaa ka kodoo taa i bulu niŋ jenkoo niŋ tapaleyaa siloo la. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo kaŋ. Saayiŋ uniform tiyolu be wolu la. Feŋ moo saabu fo koleyaa. Ŋa a fo ali ye ne kabiriŋ m be diyaamu la, niŋ oppositionolu wuntita i diyaamuta, ali ye naa i kaŋ ko oppositionolu la, ali be i lipa la, ali te i la ɲantoo dii la i la. Haa, aduŋ oppositionolu ka miŋ fo, mansakundaa la jenkoo, m be ɲiŋ ne fo kaŋ. Jenkoo labaŋ ka ke ɲaamiŋ, a ka problemoo miŋ naati bankoo ye. Moolu ye wo le je, n ka wo le fo, oppositionolu ka balaŋ jee le la, wo le ye a kendi i ka diyaamu. Bari atelu ko hani, ko oppositionolu wolu mu banku tiɲaalaalu le. Saayiŋ ntelu niŋ atelu jumaa ɲoolu loŋ banku tiɲaalaalu ti? Atelu minnu ka taa ɲapi moolu la bitiki, moolu feŋ, moolu yaa, i la feŋ koŋ, ka a buusi i bulu, jenkoo niŋ nakariyaa niŋ tajirenteyaa kaŋ. Saayiŋ atelu niŋ oppositiono, jumaa ɲoolu le be banku dadaa la, jumaa ɲoolu le be banku tiɲaa la? Ali a fo. Atelu minnu ka, aniŋ atelu uniform tiyolu minnu ye a loŋ ko i daa bulata ɲiŋ drogue waafoo kuwo kono, i ye minnu muta a maŋ mee. Polisolu minnu ye i muta a maŋ mee drogue kuwo la. Aniŋ atelu minnu ye a loŋ ko ali taata bitikitiyolu yaa. Saayiŋ, jumaa ɲoolu, atelu niŋ oppositionolu, jumaa ɲoolu le be banku tiɲaa la? Oppositionolu ka funti dammaŋ doroŋ, ka i la ɲantoo i fo, i be lafiriŋ miŋ na. I ye a je mansakundaa maŋ tara taa kaŋ kunke. A be nakariyaa niŋ jenkoo niŋ corruptiono, ka a yitandi moolu la, ali ko moolu te wo fo la. Moolu fanalu ye a je ko kuwolu ka taa ɲaamiŋ, ali ko moo te wolu saata la, ali ka ɲapi i kaŋ, ali be tajireyaa la. Atelu niŋ wolu, jumaa ɲoolu le be bankoo dadaa kaŋ? Ŋa a fo ali ye ne ali maŋ moolu dankuŋ. Saayiŋ a fele uniform tiyolu faŋo, saayiŋ wolu le ka taa capi moolu kaŋ, ka moolu la kodoo buusi i la. Silaŋ m maŋ a loŋ butuwo, ndongo toolu wolu be ke la ɲaamiŋ. Butoo, niŋ criminaloolu ye ɲiŋ moyi bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ donkoo kenseŋolu loŋ, minnu be criminaliyaa la bankoo. Niŋ wolu ye a moyi uniform tiyolu le ka taa moolu tapaleyaa teŋ. Saayiŋ wolu be ke la ɲaadii? Wolu minnu la meccoo. Masiiboo ye baŋ Gambia domo. Ɲaatonkoo, tiliŋo doroŋ, niŋ i tilinta, koo moo si beteyaa noo de. Bari ɲaatonkoo ko, moo te correctionoo bayi noo la bankoo kaŋ. Haa, wo le fota. Bankoo ka sotoo ke fannaa wo fannaa la, itolu be siiriŋ. I be naafuloo kafu la ɲoo ma doroŋ. I be motobaalu saŋ na, i be bunjaŋolu loo la, i be korodaalu saŋ na, i be taama la, i be kuwo siifaa bee ke la. Fuwaaroolu, wolu la koleyaa be lafaa kaŋ luŋ wo luŋ. Jaaraloo meŋ mu jaaraloo ti, jaaraloo buka soto noo. Niŋ i taata lopitaanoo to, niŋ i ye tiketoo saŋ, i ye booroo safee, wo booroo faŋ puru ka wo saŋ, a ka ke koleyaa kuwo le ti. Hakkilante feŋ te bankoo kaŋ. Itolu dammaa le bankoo kodoo be kafu ɲoo ma, i dammaa be tuluŋ kaŋ la. Banku diŋolu be faa la luŋ wo luŋ koleyaa kono. Hani booroo meŋ booroo, i buka a saŋ noo. A buka soto lopitaanoo to, niŋ i ye a safee fanaŋ puru i ye taa faramasiŋo to, i buka lafi la a saŋ noo la. I ye a miira ɲiŋ te masiiboo ti baŋ? Gambia la kuwo be laariŋ kene baa le to. Bari Gambia diŋolu maŋ a loŋ muŋ ne be Gambia. Maŋ a loŋ muŋ konnanteyaa siifaa be Gambia. Maŋ a loŋ, yaani, muŋ ne be Gambia, meŋ ye a tinna Gambia diŋolu maŋ loo noo ka a je ko ɲiŋ meŋ be ke kaŋ n na bankoo kaŋ, tooɲaa tooɲaa maŋ ɲaŋ na ke la, m bee ŋa m buloo dii ɲoo la ka a je ko ɲiŋ ye daŋ. Maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu be ɲiŋ mansakundaa kooma hani kabii. Kaatu mennu be mansakundaa kooma, i ka buloo kosi i ye ka i faasaa, i ka loo ka moolu le ɲiŋ mansakundaa ye, Gambia diŋolu le mu, ŋa i loŋ, m bee ye ɲoo loŋ jaŋ ne. Woto ɲiŋ si ke masiiboo ti, ɲiŋ si ke kawakuwo ti tuma la meŋ ye a loŋ ko ɲaa be ɲiŋ ne la Gambia kono, wo koolaa ko n ka buloo kosi wo mansakundaa, wo koolaa ko n niŋ moolu kana duŋ ɲoo la, ka ɲoo wuluuɲaa saata wo mansakundaa la kuwolu la. A ka kuyaata baake, baadiŋolu. Lambala Saho, Gambia bee. Lambala Saho ɲoŋ dinjawo maŋ a miira wuluuta Gambia kono. Baawo, Lambala Saho wo le be ɲiŋ mansakundaa kooma, a be ɲiŋ mansakundaa faasaa la, suutoo tiliŋ, anduŋ Lambala Saho, a ko, ate mu tooɲaa moo le ti. Baawo a la kumakaŋo to moo bee le ye a moyi, a ko Gambia silaŋ tooɲaa fo waatoo siita le. Baawo biriŋ i ye ate toŋo dete, a be kuriyaa meŋ taamandi kaŋ sembentaŋolu kaŋ i la naafuloo la kuwo to. Meŋ ye miira doo kasoolu ka bataa meŋ ke, wolu ka dookuwo meŋ ke, komeŋ ate faŋo daa ye a fo ɲaameŋ a la diyaamoo to. A ko, wo doo kasu dookuwo, dookuu te keeriŋ duniyaa meŋ risikita ti, baawo moolu ka boyi jee le, kuŋolu ye tayi, moolu ye boyi jee, buloolu ye kati, moolu ye boyi jee, siŋolu ye kati, kuu wo kuu ti ye a loŋ ko mantooroo le mu meŋ ye a loŋ ka kalaa hadamadiŋo kaŋ, a bee ka soto noo wo dookuwo kono le. Bari silaŋ wo dookuulaalu la wo dookuwo, meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo ke kaŋ wolu la puru ka i baluu walla ka i la dimbaalu taa ka i balundi a la. Anduŋ i si faa noo jee le, mantooroo mantooroo si laa noo i kaŋ jee le. Wolu ka koyindiŋo meŋ soto wo to, ite ye naa muru i ye wo kafu ɲoo ma, ite ye taa motoo saŋ meŋ siyaata miliyoŋ 1 niŋ feŋ ti. I be wo kodoo taa la, i be a bumbayi la, i ye funti naŋ, i ye toŋo dete wo kuwo la, bii le ite be a fo la ko Gambia tooɲaa fo waatoo siita le. I ko mansakundaa Gambia Port Authority, kari wo kari, i ka kodoo meŋ dookundi, a siyaata firisoŋo ti le, ite daa le ye a fo, ite Lambala Saho. A audio be jaŋ, moolu bee tuloo ye a moyi, n si a fo moo fembaa tuloo ye a moyi. Moo fembaa tuloo ye a moyi, Lambala Saho. I ko mansakundaa ɲaa be wo la. Port, Hadim Jai, aniŋ moo koteŋ kenseŋolu, i be laariŋ ɲoo kaŋ puru ɲiŋ kamma la, ka tuluŋ bankoo la, Gambia mansakundaa ɲaa baa la i be deeriŋ, i maŋ feŋ fo, ite Lambala Saho, ite le ye a fo de. M buka m fansuŋ kuma fo, i ye kumakaŋo meŋ fo, i daa la, m be wo le senkaŋ kaŋ. Anduŋ, baawo i faŋo sonta ko wo mu corruption le ti, wo mu kuruyaa le ti, wo mu tilimbaliyaa le ti, wo mu bankoo hakoo nakaroo le ti. Tuma la meŋ ye a loŋ ko port si feere saŋ noo le, hani i la kari kiliŋ dookuwo la. I maŋ a saŋ fo kari 8, sorry, sanji 8, feere maŋ saŋ. Wo koolaa koteke, i ye naa container ka park daameŋ to, wo niŋ pooroo teema, a la janfoo ye a tinna fo feŋolu daalu ka lafaa, i ko mansakundaa ɲaa be wo la, i maŋ feŋ fo, i be deeriŋ. Ite Lambala Sawo kiliŋo ka naa muta, i ko mansakundaa kiliŋo taa, i ka a faasaa. Lambala Sawo. Wo de mu bankoo diŋ jawu baa ti ko Lambala Sawo de. Ite la keebaayaŋo be temboo meŋ to. Ite faŋo ye ɲiŋ bee loŋ kew. Wo koolaa ite le mu mansakundaa faasaalaa ti, Lambala Sawo. Woto Lambala Sawo, ite mu Badibu diŋ jawu baa le ti. Badibunkoolu bee si a loŋ ko nak, ite Lambala Sawo ɲoŋ diŋ jawu maŋ wuluu Badibu saatewo, Badibu bankoo kaŋ. Woto Badibunkoolu, ali si a loŋ ko, ali la musoolu, ali la alifaalu, biriŋ musukundaa ka taa keekundaa, fondinkewolu mennu si ke ka i sindi toŋolu kaŋ, i ka wo ke bondi baatintoo la, ka i bula kuluŋ kono. Aniŋ niŋ i futata baara, i ka i sindi toŋolu kaŋ, i ka i bondi kuluŋ kono, ka i lii baatintoo kaŋ. Ali si a loŋ ko, wo mantooroo meŋ ye a loŋ ko, aniŋ wo ŋayiboo, aniŋ wo koleyaa meŋ be laariŋ ali la musukundaa kaŋ, aniŋ ali la alifaalu kaŋ, ɲiŋ Lambala Sawo le be a wo kooma. Baawo mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, wolu le siita, i ye Gambiya diŋolu duŋ wo mantooroo niŋ wo ŋayiboo niŋ wo jaraboo kono, ɲiŋ Lambala Sawo le be wo mansakundaa faasaa kaŋ. Woto Lambala Sawo maŋ i miira Badibu la, a maŋ i miira Ɲoomi la, a maŋ i miira Gambiya la. Baawo Badibu ka tambi ɲiŋ dulaa ne, Ɲoomi ka tambi jee, Gambiya bee ka tambi jee, bari duniyaa bee le ka tambi jee. Lambala Sawo ɲaa be wo la, hono mansakundaa meŋ ye a loŋ ko, wolu le be wo mantooroo la kaŋ wo bankoo diŋolu kaŋ, Lambala Sawo ka wolu faasaa. Sanji jalaa be faasaa la. Fo bii biriŋ tuma la meŋ ye a loŋ ko, i ye a la kuruyaa kuwolu funtindi. Kuwolu laata a kaŋ meŋ ye a loŋ ko, a faŋo be yilila ko wolu be funti la banta. Mansakundaa be deeriŋ, mansakundaa maŋ feŋ fo, a ko silaŋ ne ate bi naa mansakundaa la kuruyaa lankenemandi la. Baawo biriŋ ate be kuruyaa la, tuma la meŋ ye a loŋ ko, a be tuluŋ na dookasoolu la dookuu tara kodoo la, a be tuluŋ na a la. Feŋ maŋ fo jee, a be wo mansakundaa faasaa kaŋ. Biriŋ silaŋ, wo kuwo lankenemata, moolu wulita, i be wo kuwo fo la mansakundaa be deeriŋ, mansakundaa maŋ feŋ fo, a ko mansakundaa ɲanta ate faasaa la le. Biriŋ wolu maŋ a faasaa, a ko silaŋ, tooɲaa fo waatoo siita le. Kuu wo kuu be taama kaŋ Gambiya kono, meŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa niŋ nakaroo niŋ jenkoo le mu, mansakundaa le be a bee kooma. Lambala Sawo le ye a fo de, a la audio to. Lambala Sawo le ye a fo. Mennu be wo video ke kaŋ, i be je le kaŋ, mennu mu free dookuulaalu ti. Ŋa a je ko, tooɲaa, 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 maloo banta wolu bala le. Anduŋ bankoo kanoo fanaŋ jaajee kisoo te wolu sondomoo kono. Baawo m bee ŋa a loŋ ko Gambiya, feri saba, wo le be taama kaŋ Gambiya kaŋ. Kunta Kinte, Kandillahi, aniŋ Johe. Ɲiŋ feri saboo bee ye taa, i bee ye paana, fo bee ye tiɲaa, fo bee ye loo, a ye siyaa lookuŋ jelu ti. Feriyo maŋ soto noo Banjul niŋ Baara teema. Wo feriyolu fanaŋ janniŋ i be loo la, niŋ a maŋ ke nuŋ Ala le mantaa beŋo ti nuŋ, dentu nuŋ maasiboo si soto Gambiya kono meŋ ye a loŋ ko, hani bii m be a kono. But Ala la mantaa beŋo kaŋ, aniŋ Ala la balafaa Gambiyanoolu niŋ Gambiya diŋolu ye. Wo le ye a tinna bii, itolu be looriŋ i koo ka je le ka a fo ko feriyolu le pareeta, walla feriyolu le pareeta. I koo ka wo le video ka a kii foɲo kono, puru ka tuluŋ moolu hakkiloo la, baawo wo le mu itolu la mankutoo ti. Komeŋ ŋa a fo ɲaameŋ Gambiya mansakundaa, i ka Gambiya diŋolu muta le ko, bondi diŋo meŋ ye a loŋ ko sanji 3, sanji 4, sanji 5 dindiŋo, meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulubaa niŋ a maraa bo ɲoo to. I ka Gambiya diŋolu muta wo le ɲaama. Baawo dindiŋo, niŋ a ye a tara daayimonoo be a buloo kono bii, i naata, i ye minti kalamaa sika, i ye a dii a la, i ka a fo minti banta, i ye a sika, i ye a dii a la. A be wo minti banta muta la le, a ye daayimonoo ɲiŋ taa, a ye wo tuubu. Baawo ate ye wo le loŋ, baawo a be wo taa la le doroŋ, a ye a duŋ a daa kono. Diyaa meŋ be jee, ate fitara wo le nooma. Bari ate te a loŋ na ko ite ye lookuŋ to diyaa meŋ dii ate la, ate diyaa danta wo dammaa le la. Bari ite ye meŋ dii, ate ye meŋ taa ate buloo kono, wo maŋ ate la duniyaa baluwo bee diyaandirilaŋo le ti, bari ate faŋo jaatoo maŋ wo loŋ. Gambia mansakundaa be Gambia kono teŋ ne, anduŋ i ka Gambia diŋolu fanaŋ muta teŋ ne. Fo Gambia diŋolu bota ɲiŋ kalama baŋ, fo i maŋ bo ɲiŋ kalama baŋ, bari ɲiŋ ne be keeriŋ. Gambia waatoo siita le silaŋ, puru moo wo moo, i ye i faŋo je, i ye i faŋo loŋ, i ye a loŋ ko, ɲiŋ mansakundaa maŋ naa puru ka Gambia samba ɲaato, ɲiŋ mansakundaa maŋ naa puru ka Gambia diŋolu maakoyi, ɲiŋ mansakundaa maŋ naa puru ka, yaani, ka Gambia diŋolu la haajoo kaloo wo la, i maŋ naa wo la. Woto, m bee ɲanta a loŋ na le ko ɲiŋ mansakundaa ɲanta n koodii laa la le. Muŋ kamma la, ɲiŋ meŋ ni ko i ka Ferry le vidéo, ka Ferry ko itolu le Ferry le dookuu, saayiŋ i ko ka Ala tentu baawo Ferry fele a ka naa dookuwo kumaasi. N ko i ye ko niŋ a ye a tara maloo maŋ bo ɲinnu bala nuŋ, niŋ ɲinnu moo mennu ka maloo. Niŋ a ye a tara i ka maloo, m maŋ a miira itolu ɲanta loo la ko ŋa Ferry le maintenance, tuma la meŋ ye a loŋ ko itolu siita kari jelu, walla sanji jelu, Ferryolu be i buloo kono i be bori kaŋ. Wo Ferryolu, luŋ wo luŋ wo Ferryolu ka kodoo meŋ bondi. I ye wo kafu ɲoo ma, wo ye taa fo karoo. I ye wo kafu ɲoo ma, wo ye taa fo sanjoo, fo sanji kiliŋ, sanji fula, sanji saba, fo sanji naani, fo sanji woorowula. Ferryolu ka kodoo meŋ bondi, Ferry maŋ saŋ noo, Ferryolu maŋ maintenance noo, fo wo ye a tinna a ye taa fo lookuŋ jelu Ferry maŋ bori, fo wo bi naa ke la masiiboo ti bankoo kaŋ. Kaatuŋ ko, luŋ meŋ na Ferry foota siloo la, Ferry masiŋo faata jee kono, Ferry be jee buloo kono, Ala la mantaa beŋo kaŋ, a ye Ferry samba alijamudu maafaŋo la. Wo keta mantaa beŋo ti, Ferry taata saki mankoolu bala, a siita a maŋ taa noo. Wo le keta mantaa beŋo ti. Bari niŋ a ye a tara Ferry ɲiŋ taata nuŋ fankaasoo kono, Ferry ɲiŋ Ala maŋ mantaa beŋ nuŋ fo Ferry foɲoo ye a dii ka taa ɲiŋ Atlantic Ocean ɲiŋ kono nuŋ. Dentu nuŋ n ka meŋ fo wo nte ɲiŋ ti. Yoo, mansakundaa meŋ ye wo saabu. Baawo port be mansakundaa le koto. Mansakundaa meŋ ye wo saabu, wo mansakundaa kiliŋo le ka naa loo, i ko i ka ntolu nene, i ka a fo n ye ko, ali karitewo dii n na. Sanji 5, minnu ye a loŋ ko i be bankoo mara kaŋ, i be mara kaŋ, i be mara kaŋ ɲaameŋ, m bee ɲaa be a la le. I ye a faamu? Niŋ kunuŋ koleyaata, bii le ka tambi kunuŋ na. Aduŋ m bee ka tara yillaariŋ ne ko saama le be koleyaa la ka tambi bii la. Gambia be taama kaŋ teŋ ne bii. M bee ɲaa be a la le, a maŋ ke i ko kuma ti, anduŋ a maŋ ke ko, ɲiŋ be laariŋ moo le kumpoo to, hani. Bari muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu, i te i la bankoo kanu la? Muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu, i te loo la ka a je ko, ɲiŋ mansakundaa maŋ tara ntolu ye, fo ŋa a je ko, ŋa n na bankoo taa ɲiŋ moolu bulu, ka a je ko ka bankoo dii bulu kendoo la? Mennu ye a loŋ ko, i ye bankoo le je, aduŋ bankoo la kuwo le jarita i ye kuwo bee la. Muŋ ne ye a tinna Gambia diŋolu te paree la, puru ka i la bankoo sika ka a dii wo moolu la? Woto, ɲiŋ si naa ke kuwo ti, meŋ si a ke kuwo ti. Baawo, niŋ i ka sii noo, i ka i miira, i faŋo be a loŋ na le ko kunuŋ, m be baluu kaŋ ɲaameŋ Gambia kono jaŋ, aniŋ bii Gambia baluwo be ɲaameŋ, wolu fata baata le. Bari muŋ ne ye a tinna ite te loo la ka a je ko, m batu ŋa loo ŋa keloo ke ka a je ko n na bankoo, a ye a faŋo soto? Baawo niŋ bankoo ye a faŋo soto, banku diŋolu le ye i faŋo soto. Niŋ banku diŋolu ye i faŋo soto, bankoo si baluu. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saayiŋ tooɲaa, ka tooɲaa fo ɲoo ye. Ŋa a loŋ ko saayiŋ a waatoo siita Gambia jaŋ ne. Usumana Jobaate maŋ ke invisible man ti. A maŋ jii naŋ santo. M maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Wallahi billahi tallahi nallahi, feŋ ne ka sunkaŋ. Kaatu ŋa a miira Usumana Jobaate la managing director la GPA. Ferry hayi naŋ, Ferryolu bee be Pandi, i be looriŋ, Ferry kiliŋ maŋ soto noo. Port la kari kiliŋ soto. Billahi wallahi tallahi nallahi, a ye Ferry saŋ. Port la kari kiliŋ soto, a ye Ferry saŋ. Gambia maŋ ɲaŋ na sii la bii m be tembo meŋ to, i ka a fo ko Ferry le tiɲaata, m maŋ a dadaa noo, waraŋ Ferry kutoo maŋ wo le saŋ noo. Kodoo le Ferry be ɲaŋ na saŋ na meŋ na le. managing director le, GPA le. Hani pooroo meŋ mu pooroo ti, ntolu la pooroo bii Africa kono jaŋ, West Africa jaŋ, n na pooroo ɲoŋ poori muruliŋo kooma a te ɲiŋ jaŋ. A te jaŋ. Duu kuluŋ tiyolu faŋo ka bori jaŋ. A maŋ tambi kari la kuluŋ fula bota jaŋ tili kiliŋ. Kuluŋ doo container 200 niŋ feŋo le be a kono. Kuluŋ doo container 400 niŋ feŋo le be a kono. I ye n na container taata i ye i sindi Dakar kono. Kaatu muŋ ne mu, kuluŋolu ka naa le i ye loo baa kono fo i ye bataa, i ye kamfa i ye taa. Kuluŋ capitaine doo ka munta, taxi driver. A lafita a ye bambaŋ, a ye marchandise o jindi, a ye bambaŋ, a ye taa doo kamma. I ka a joo wo le la, bonus o, i ka capitaine o joo wo le la. A niŋ a la dookuulaalu meŋ be kuluŋ kono. Boosinoolu wo, kuruu kodaŋolu wo, capitaine o wo, chief mate o wo, i ka i bee joo bonus o le la. I ye dookuwo meŋ je karoo, i ka wo le kodoo soto. Muŋ ne ye wo saabu? It's a man-made disaster. Kaatu muŋ ne ye wo saabu? Yeah. Gambia Port Authority ye Half Die bee saŋ ne tuu. Half Die, koodaa wo koodaa be Half Die. Niŋ i bota pooroo to, i bi taa former PWD, waraŋ i bi taa Wafinjako. Koodaa wo koodaa be i maraa la. Port ye a bee saŋ ne tuu. Kene faduŋ baa le wo ti. Port ye meŋ saŋ wo la, wo siyaata billion 4 ti. Kaatu moolu la Banjul koodaa daa maŋ diyaa. Koodaa 15, koodaa 16 niŋ feŋ, niŋ i be wo saŋ na, koodaa million 1 niŋ feŋ, million 1 niŋ feŋ, million 2 niŋ feŋ, million 3 niŋ feŋ. Wo mu koodaa jelu le ti? Yeah, i naata muru, i maŋ daŋ wo la. I taata siloo bulubaa keloo la. I ye Muhammadu High School, i ye jee faŋo saŋ. Fo ka taa former ITC be daameŋ. Training center be daameŋ former. Port ye a bee saŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ye wo to bula, a be ruin, a be laariŋ, nafaa te a la. I taata Hadim Jai la company luwaasoo a bulu, port ka a joo kodoo la waati wo waati. Kaatu Hadim Jai niŋ Usman Jobaate la interest le be jee. Mansakundaa be siiriŋ, i be a juubee la. Wo ye a tinna dookuwo ka late kuluŋo kono. Dockers-olu ka taa dookuwo la kuluŋ kono, tiloo mumee bee, container 20, container 20, container 30, container 40 niŋ feŋ kawri. Kuluŋ ka tara, kuluŋ ka tara loo la, a ka taa fo lookuŋ kuluŋo maŋ baŋ. Ntolu ka kuluŋo meŋ dookuu jaŋ, my friend, tili 5, ntolu la container kuluŋ buka tambi wo la jaŋ. Tili 3, tili 4, container 400, container kuluŋo niŋ ko, n ka container 300 jindi kuluŋ kono tili kiliŋ. Billahi wallahi tallahi. Moo Lamin Jiba tuloo be n na. He was a managing director. There was a day, container 300, Tombong Ceesay, wo le mu supervisor ti kuluŋ kono, fanoo keta Mamadou Lamin Jiba ye certificate o dii a la. Certificate of recognition. Mamadou Lamin Jiba ye a dii a la. Bii, container 300, n ka a dookuu lookuŋ a buka baŋ. Muŋ ne, because muŋ ne ye wo saabu? Container terminal olu jamfata pooroo la. Mansakundaa le, Ministry of Works le, Ministry of Trade le, wo be marchandise o daa jawoyandi la le. Yeah, pooroo be Banjul. Container terminal o be Saaro. Bondu. More than 2 kilometer. Duniyaa pooroo meŋ ŋa a bee taama, n namaŋ pooroo je, pooroo meŋ ye a loŋ ko a la container terminal o niŋ pooroo teema, a ye kilometer 1 sista ko kilometer 2. Dakar pooroo warata ɲaa wo ɲaa, n taata jee le. A maŋ sii, dulaa te jee ka container londi daameŋ meŋ hani kilometer 1 faŋo si a niŋ pooroo. Pooroo kono niŋ container maŋ ke noo jee. Bari next compound from the port, container terminal o ɲanta ke la wo le. Saka atolu ye port bee, atolu ye Half Die bee saŋ. Ali buŋolu boyindi, ali ye jee clear, ali ye container londi jee janniŋ ali be moolu la container samba la board north. Because moo kuŋ kiliŋo nafaa kaŋ, juloo la nafaa kaŋ. Aniŋ Usman Jobaate mu managing director la nafaa kaŋ. Wo kodoo ka taa itolu le jiboo kono. Aduŋ muŋ ne naata ke funniest ti? Biriŋ container ka joo port, niŋ moolu be i la container keseŋo taa la port, i ka a joo a maŋ wuli kiliŋ ti. Itolu ye container keseŋo samba Hadim Jai la container terminal to. Niŋ i maŋ wuli seli wuli kiliŋo joo, i te i la container bondi la jee. Fo juloolu baa le ye danka. Fo sibee jandoolu baa le ye danka. Muŋ ne i te wo le fayi la marchandise o daa kaŋ? Marchandise daa jawoo meŋ be ɲiŋ ko, moolu la dookuu i buloo la, lambala sawa. Niŋ moo ye n kumandi daa wo daa, m be naŋ kule ma. Pooroo niŋ container terminal o namaŋ jamfa. Moo be duniyaa daa wo daa, ali be pooroo meŋ to, ali taa jee. Container terminal o niŋ a maŋ tara pooroo kono. But just next premises, next compound from the GPA, pooroo to, a ka tara wo le to. Ɲiŋ kamma, taa niŋ naa si tariyaa. Bari jee, motoo ye bo pooroo to Banjul. A ye bori kuru, kuru, kuru. Janniŋ a be futa la Hadim Jai la wo container terminal o to. Baadaa be daa wo daa, GPA le taa mu a bee ti. Gambia jaŋ. Baadaa be daa wo daa, GPA, luwaa to GPA le taa mu a bee ti. Muŋ ne Hadim Jai ye wo dulaa soto pour ka container bili jee? Hadim Jai ye container terminal o loo noo, GPA maŋ container terminal o loo noo. Baadiŋ Gambiyankoolu, wo si ke noo tooɲaa ti ɲaadii le? An individual, a business tycoon, wo ye semboo soto ka a faŋ suŋ container terminal o build. Bari GPA, 1972 GPA, 1972. After 54 years, 1972 GPA. Wolu maŋ i faŋ suŋ container terminal o loo noo. Wo si ke noo tooɲaa ti? Mansakundaa be siiriŋ, i be wo juubee kaŋ. Niŋ i diyaamuta moolu ye, Usman Jobaate ka a fo moolu ye ko, a ko nte la report, a ko moolu ye ate report meŋ na Barrow yaa, a ko Barrow ye wutandi ate la, a ko wo be jurumiriŋ jee le, bari Barrow ka a fo i ye le, nte te kuu ke la a la. Niŋ a maŋ a fo n ye, Ala wo maarii ŋa fo n faa barakoo la, Ousmane Jobate la ka a fo n ye. Yeah, my friend. Ite haafudaa ye bee saŋ fo i lakurata. I ye haafudaa ye bee saŋ i lakurata. I ye wo bula bankoo be ruin kaŋ, a be keseyaariŋ, Port foota kodoo la. Port ye haafudaa ye saŋ meŋ na. Feri luulu wooro si soŋ noo wo la bii, feri kuu maŋ ɲaŋ na ke la Gambia jaŋ, moolu hani i ka ɲoo fayi baa kono jaŋ. Moolu be bataariŋ baake. Wallahi billahi tallahi. Anduŋ a maŋ ke Ala la dadaaroo ti. Moo la dadaa i buloo la. Moolu be siiriŋ i be juubee la. Ite haafudaa ye bee saŋ, haafudaa be waraliŋ ɲaameŋ. Niŋ i bota pooroo to, i ye i ɲaa tiliŋ, i bi taa tilijiyo la. Koridaa be maraa la. Haafudaa, Port ye a bee saŋ ne, a siyaata biliyoŋ 5, 6 ti. I naata muru i maŋ daŋ wo la. I ye Muhammadu High School, i ye wo fanaŋ saŋ. Kaatu niŋ i ye a je i ka ɲinnu saŋ, niŋ i be sandoo la, i ka ciki baakoolu le soto jee. Bari biriŋ i ye a saŋ fo i lakurata, i ye bankoo bula a be ruin kaŋ jee kenseŋke. Feŋ maŋ ke noo jee. I taata container terminal loo 3-4 kilometer away from the port. So productivity jiita bankoo bala. N na dookuulaalu queryta fo i bataata, i ko n ye lankataa kuluŋo to ŋa fani ke jee fo fanoo ke container 10, container 20. Ali taa recordoolu to. Container 20 niŋ feŋ, niŋ a siyaata container 30. Tiloo muumee bee moolu ka tara siiriŋ container 20 niŋ feŋ. Because feŋ maŋ saabu fo container terminaloo meŋ jamfata. Aduŋ a maŋ, reasonoo maŋ ke meŋ ye a tinna jee ɲanta jamfa la, because ali ye dulaa saŋ, ali ɲanta daameŋ clear la, ali ye container. Ko siloo sila, kilomita kiliŋo itolu ka a dookuu dollar miliyoŋ 1 ne la. Doctor Manneh ye a yitandi a la ko, ɲiŋ dollar miliyoŋ kiliŋo ali ka a fo, wo ka ke ɲiŋ highway baalu le ti mennu ye a loŋ ko eight lane, jaŋ naani, jaŋ naani, walla doomandiŋo jaŋ saba, jaŋ saba. Anduŋ a ye a yitandi a la ko niŋ ko, ɲiŋ siloo meŋ bota Airport Junction ka taa Stinkorra, maybe n si soŋ noo wo la domandiŋ. Hani wo fanaŋ faŋo jaatoo, a maŋ dollar miliyoŋ kiliŋo, a maŋ wo la standard niŋ a la quality ɲiŋ sii. A maŋ a sii. A maŋ a sii. Wo koolaa, sila jelu le be jee meŋ ye a loŋ ko i faŋo la fooroo to. Ɲiŋ sila baa ɲiŋ meŋ i be a dookuu kaŋ, a maŋ paree, wo koolaa sila 20 ɲanta meŋ dookuu la. Baawo n na newo moo Essa Dampha la diyaamoolu to, biriŋ 2020, i be a kumoo fo la ko sila 21 ɲanta meŋ dookuu la, ka bo ɲiŋ OIC projectoolu kono. Bari wo sila 21 wo, sila jelu le dookuuta wo to? Meŋ faŋo pareeta, sila baa meŋ faŋo ye a loŋ ko i bee be tintiŋ kaŋ wo le, ka tiitari wo le, i ka wasu wo la, wo sila faŋo maŋ paree foloo, sako ɲiŋ sila koteŋolu. Wo bee mu Gambia failure ti. Anduŋ i ka kodoo meŋ fo ko i ye wolu dundi wo siloolu kunto, tooɲaa nte buka wolu dundi jee. Baawo niŋ ite ko siloo, dollar miliyoŋ 15 i ye wolu dundi ka bo Airport Junction ka taa Stinkorra. Aduŋ wo, ite kiliŋo le ko, sila wo sila, dollar miliyoŋ 1, 1 kilometer ka wolu dundi jee. Aduŋ wo siloo mu 22 kilometer ti. Woto 22 million dollar wo ɲanta duŋ na jee. Bari muŋ na 15 million dollar be duŋ na jee? Ka a fo ko haa, ŋa siloolu dandaŋolu daa, ŋa fiiloolu sandi, ŋa feŋolu ke, ŋa feŋolu ke teŋ. Anduŋ wo, i ka siloo meŋ calculate, wo kodoo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta kilometeroo dookuu la, wo calculation bee ka tara wo kono le kewo. Bari a bee, i maŋ a ke feŋ kamma, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, baawo i ka a je ko Gambia diŋolu, i maŋ kuniŋ, i maŋ fahamu, i nene wo le sooneyaata hani bondi diŋo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a bulu baa niŋ a maraa buɲoo to, Gambia diŋolu le nene wo sooneyaata wo ti. Baawo niŋ i ye meŋ fo i to, i kala wo le la, i ye meŋ je i to kala wo le la. I maŋ a je tuma la meŋ ye a loŋ ko Senegal la moto jamaalu be duŋ na Gambia kono. Wo luŋ wo laa la, niŋ i ye moolu je tonte bulu ka buloo kosi ɲaameŋ ko nte jaakalita le. I ka a loŋ ko tooɲaa to ɲiŋ bankoo moo niŋ kunuŋo be jamfariŋ baake ɲoo la. Tooɲaa to ɲiŋ bankoo moo niŋ a la hakoo ka a fahamu. Ko ɲiŋ mu hakoo le ti i be tuluŋ kaŋ la. Meŋ ye wo fahamu, wo dooyaa baata ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kaatu niŋ wo nte, moolu ka loo i ka a fo ko i ye ɲiŋ motoolu saŋ naŋ Senegal le, bari niŋ i naata, i bi naa Senegal number plate bondi la i bala, Gambia number ke i bala. Ŋa wolu bee moyi ɲiŋ diyaamoolu kono jaŋ. Parce que noo tooɲaa ti ɲaadii le. Wo motoolu bii le, i bee maŋ muru. I bee maŋ muru. Wo niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ, i si a konti biriŋ saayiŋ fo tiloo ye boyi, i te a baŋ na konti la. Gambia la hoteloo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la five star hotel le ti, i ɲanta meŋ loo la ka bo ɲiŋ OIC projectoo kono, ali be a moyi le OIC la ɲaatonkoo ye meŋ fo. I ko a ko projectoo maŋ tara OIC projectoo kono kotoke. Which mean wo hoteloo silaŋ m foota wo la le. Aduŋ a be nuŋ OIC la projectoo le kono. Haa, Gambiyankoolu. Gambiyankoolu, waatoo siita, ali ŋa silaŋ. Bankoolu be taa kaŋ fo ntolu. Ali n fanaŋ ŋa kafu ɲoo la, ŋa ɲoo faasaa. Konnantaa meŋ ye a loŋ ko i ye a fayi n dammaŋolu teema, ŋa a muta i fee, ali ŋa a bondi n dammaŋolu teema, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa ɲiŋ bankoo samba ɲaato. Ŋa a fo le, m be a seyiŋ kaŋ na, sii maŋ fisayaa sii ti. Mandinka maŋ fisayaa Sarakule ti, a maŋ fisayaa Joolaa, a maŋ fisayaa Suruwaa ti. Fula maŋ fisayaa Mandinka ti, a maŋ fisayaa Suruwaa, a maŋ fisayaa Joolaa ti. M bee kiliŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto ali ŋa kata, n na semboo ka kafu ɲoo ma, wo le mu n na semboo ti. Bari n na ɲiŋ waali niŋ janjaŋo niŋ konnantayaa, n na boyoo niŋ n na koomataa niŋ n na taroo dammaa le be jee. Aduŋ koleyaa ko a te feŋ sii la m ma. Woto, ɲiŋ ne mu kumandiŋo ti meŋ ye a loŋ ko, n lafita doroŋ puru n niŋ bankoo moolu si a kacaa. Ka a yitandi bankoo diŋolu la ko, ɲiŋ ɲoŋ jamaŋ jamaŋolu le be keriŋ meŋ ye a loŋ ko, i be nukundiŋ Gambia waatoo siita le, puru ŋa kata. Konnantayaa meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mansakundaa ye a fayi n dammaalu teema, ŋa kata ŋa a bondi jee. Mansakundaalu kata le ka naa, mansaalu kata le ka naa. Bari ntolu la bankoo wo be tu la jaŋ ne. M be tara la jaŋ ne, mansa doo ye naa, niŋ Ala ye m bee so simaa niŋ jaati kendeyaa la, mansa doo bi naa la wo ye taa, doo ye naa wo ye taa, doo ye naa wo ye taa. Ntolu be jaŋ, n na dimbaalu be jaŋ, n diŋolu be jaŋ, n mamariŋolu be jaŋ, n baadiŋolu be jaŋ. Fo ntolu ɲanta sii la doroŋ ko n ka moo kiliŋ na interest jiibee baŋ? A ye jara fo bankoo bee tu tooroo niŋ mantooroo kono baŋ? A ɲanta jara la ɲawo la baŋ? Wallanto, n ko n ka sii n ka moo kiliŋ ne konnanteeyaa, ka a je ko ate ɲiŋ bankoo ɲaatonkayaa la, hani a be jara la m bee tu mantooroo kono. Muŋ ne konnanteeyaa futata n joyinto? Bari nte ŋa a miira ko, tumoo doo, n ka meŋ fo n faŋ ye, n ka a fo ko, ɲiŋ mansakundaa le ye konnanteeyaa fayi n dammaŋolu teema, bari tumoo doo n ka a je ko hani, mansakundaa ye a tara moolu to le fanaŋ. Baawo niŋ i loota, i ko haa, niŋ i ye a je ntelu maŋ kartoo fayi UDP ɲiŋ 2021. Baawo i ko niŋ UDP gaɲeeta, i be Fuloolu bayi la jaŋ ne, i be Suruwaalu bayi la jaŋ ne, i be Jooraalu bayi la jaŋ ne, Sarakuloolu bayi jaŋ. Wo le ye a tinna ntelu maŋ kartoo dii UDP la. Tumoo doo n ka a je ko mansakundaa le ye moolu sondomoolu fayi ɲoo kaŋ, ka moolu konnanteeyaa fayi moolu dammaalu teema. Bari tumoo doo n ka a je ko hani. Baawo moo wo moo meŋ ye a loŋ ko tooɲaa moo mu ti, i siita niŋ hakkiloo kacaata. Duniyaa la history to, wo naata keta banku jumaa le kaŋ? Duniyaa la history to, a naata keta banku jumaa le kaŋ? Niŋ meŋ ye a loŋ, baawo nte maŋ a loŋ. Bari a si ke noo a ye ke, bari niŋ meŋ ye a loŋ, walla i ye a moyi a keta banku meŋ kaŋ, ko biriŋ parti kaari be jee, biriŋ i siita, i ye siyo bee bayi le kew, fo niŋ a maŋ ke la parti ɲaatonkoo mu siyo meŋ ti, i ye wo dammaa le tu bankoo kaŋ. Niŋ a ye a tara a sotota duniyaa taarikoo kono, moo wo moo ye a moyi, walla i ye a je, walla i ye a loŋ, i si naa i ye a fo. Nte de, n na maŋ a moyi, n na maŋ a je, n duŋ maŋ a loŋ. N duŋ na maŋ a jeelaa fanaŋ je. Woto, nte ŋa a je ko, niŋ mansakundaa daa be jee, bari mennu fanaŋ ka wo kumakaŋo fo, wolu fanaŋ faŋo jaatoo faŋo le be pareeriŋ puru ka a je ko, UDP mansakundaa kana sii, kaatuŋ ko ntolu le faŋo jaatoo le maŋ lafi i ye sii. Bari m maŋ a miira mansakundaa la wo kumoo, moo meŋ hakkiloo be fata wo bala. Baawo Dembo Baye Fosa loota jaŋ, a ye a fo election waatoo jaŋ. Moo wo moo hakkiloo be fata wo bala. Niŋ i ko i ye ko, niŋ UDP siita, baawo Ousainou Darboe Mandinkoolu ti, woto niŋ a siita, itolu Mandinkoolu, i be ɲiŋ sii tuumaalu bee bayi la Gambia jaŋ ne. Niŋ a tara, wo mennu be wo kumoo fo kaŋ, wolu la wo kumoo fo maŋ wo kuwo tara i to, wolu la wo kumoo fo maŋ diyaa ite ye, m maŋ a miira i ɲanta ka wolu tooɲaandi, wolu le faŋo ɲanta a filindi ko ali maŋ tooɲaa fo, Dembo Baye Fosa maŋ tooɲaa fo, wo te ke noo la. Moo kiliŋ maŋ wo semboo soto jaŋ. Fo m be duniyaa doo le kono baŋ, meŋ niŋ duniyaa meŋ be meŋ kono maŋ ke kiliŋ ti baŋ fo? Fo wo ye a tinna. Ousainou Darboe ye sii, baawo ate mu Mandinkoolu le ti, a ye Fuloolu bayi Gambia, a ye Suruwaalu bayi Gambia, a ye Sarakuloolu bayi Gambia, a ye Joolaalu bayi Gambia. A be i samba la mintoo le? Dinkiraa doo be samba la daameŋ to? Baawo ŋa a loŋ ko niŋ i ye moo deport, i ka a samba dulaa le to. Hani n na jaŋ, niŋ i ye moolu muta jaŋ. For example, Nigerianolu niŋ i ye i muta, baawo kuruyaa ka siyaa ntolu le kono, i la mennu kana ntolu la jaŋ. Walla Freetown, niŋ i ye i muta, niŋ i be i deport la, fo i be ke murundi la bankoolu le kaŋ. Saayiŋ niŋ a tara UDP mansakundaa siita, niŋ Ousainou Darboe be Joolaalu deport la, a be Sarakuloolu deport la, a be Fuloolu deport la, a be Suruwaalu deport la, a be i samba la banku jumaa le kaŋ? Ali maŋ i ɲininkaa wo fanaŋ na? Baawo a ɲanta loŋ na, a be i samba la mintoo le? Bari, baadiŋolu, ali ŋa ke kiliŋ ti. Duniyaa mara mansoolu la feeroo le mu ɲiŋ ti. Mansa kurumbaa meŋ keta Firawuna ti, laanatullahi alayhi, i ye ɲiŋ système taa Firawuna le bulu. Divide and rule, i ye a taa Firawuna le bulu. Baawo Ala le ye a fo subhanahu wa ta'ala. A ko, إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم. Ala ko, Firawuna mu mansa kewo le ti, mansa ke kurumbaa. A ye yandaa ke bankoo kaŋ. A ye yandaa ke bankoo kaŋ. A maŋ daŋ wo la, a naata muru ka a la marali moolu mennu ye a loŋ ko a be marali la. A ye i taa, a ye i ke kafuŋ kafuŋ la, ke setiŋ setiŋolu. A ye i bee taa, a ye i sobindi ɲoo la. Ɲiŋ doolu maŋ laa ɲinnu la, ɲiŋ doolu maŋ laa ɲinnu la. I bee be ɲoo kondiŋ, i bee be sobiriŋ ɲoo la. I maŋ haaɲi ɲoo la, i maŋ ke noo kiliŋ ti. I si a je ko niŋ ate ye wo ke, bankoo moolu te kambeŋ na puru ka kambeŋ tooɲaa la, i si ate kele. Wo le ye a tinna ɲiŋ mansakee kuruŋolu mennu bee ka naa, i ka silu fayi ɲoo kaŋ. Divide and rule, i ye a taa ate le buloo kono. Woto, moo bee ɲanta a loŋ na i faŋo fee le ko, moo bee ɲanta suŋ na le ko, ɲiŋ siikuwolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la n dammaŋolu teema problème ti. Sii maŋ fisayaa sii ti. Nasiyoŋ maŋ fisayaa nasiyoŋ ti. Baadiŋolu, m be a fo la ali bee ko Alamaa tiloo toodiyaa la.